Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhin. Wassalatu wassalamu ala man nasakha dinuhu adyanal kafarati wat talihin, wa ala alihi wa ashabihi alladzi kanu yatamassaku syari'atuhu shalihin. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum bimujalasatil ulama wastima'il kalamil hukama, fa innallaha ta'ala yuhyil qalba mayyita binuril hikmah, kama yuhyil ardal maitata bima'il matar." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Para hadirin sidang pendengar jamaah yang dimuliakan Allah, ubena banbandum lapisan garisan puja dan pujoe saban sari tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allahu Rabbul Ghafur, ateueh limpahan rahmat dan nikmat beserta karunia-Nya Allah kepada geutanyoe selaku hamba. Di antara sekian banyak nikmat yang neujok oleh Allah adalah dua nikmat yang dapat membahagiakan dunia dan akhirat, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Allah neubri nikmat taufik dan hidayah, yang mana dengan taufik dan hidayah menjadi sumber kekuatan dan kemauan bak pribadi geutanyoe dalam tapeubuet ubudiyah kepada Allah. Allah pula memberikan nikmat yang berupa kesehatan dan juga kesempatan. Pajan meuharga nikmat sehat nyang neujok lé Allah, watée sehat nyan ka beurubah menjadi sebuah keusakitan. Pajan meuyum pandangan mata nyang terang di kutika mata ka kabur. Pajan meuyum geupinyueng nyang trang watée geupinyueng ka mulai klo. Pajan meuyum gaki timang bak tajak, kieng mangat bak taduek, óh ka keunong peunyakét, yaitu asam urat atau penyempitan saraf. Bak watée nyan barô teubayang, seandainya tuboh lôn sehat lagée barokon, seandainya mangat lôn duek, mangat lôn jak lagée barokon, hawa lôn nak jak ikot beuet, hawa lôn nak jak jamaah, hawa lôn ikot majeulis, pajan iduek hawa-hawa nyan, óh watée sehat ka beurubah menjadi sebuah keusakitan. Meunyoe meunan 10 jaroe ateueh ulée lôn mohon lôn gandé. Bak mak lôn, ayah, abang, adoe, kakak. Apapun nyang geutanyoe miliki uroe nyoe mandum nyan adalah sebuah titipan. Apakah kaya? Apakah jabatan? Apakah kesehatan? Mandum nyan titipan. Yang namanya titipan akan neucok pulang oleh yang menitipnya. Meunyoe meunan, jagalah titipan yang Allah titipkan. Seulaweuet meutangki deungon saleuem, saban sari tameulakée tameugandé bak Allah, agar senantiasa Allah limpahkan, Allah curahkan kepada sang kekasihnya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana oleh Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari leumbah-leumbah jahiliyah keu daratan nyang Islamiyah. Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari ombang-ambingnya ombak kemaksiatan kepada satu tepi pantai yang berubudiyah kepada Allah. Salah ma'assalam kepada al sahabat beliau, kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama zaman yang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu lam kehidupan geutanyoe umat. Nyoe malam nyoe tasadari ataupun tidak, taakui ataupun tidak, geutanyoe teungoh lam musibah begitu besar. Lam thon 2024 musibah limong goe bertubi silih berganti. Oh lôn peugah meunoe yakin lôn, teubayang umat nyoe, teubayang masyarakat nyoe tsunami, teubayang banjir, teubayang angén puting beliung, bukan. Bala nyang paleng rayeuk kon gempa. Bala nyang paleng rayeuk kon tsunami. Bala nyang paleng rayeuk bukan angén puting beliung, bukan banjir nyang meulanda lam padub minggu nyoe. Tapi bala nyang paleng rayeuk mautul alim, mautul alam. Meninggalnya para ulama, seupôt donya, nyan bala paleng rayeuk. Dalam thon 2024, limong droe ulama karismatik Aceh, ulama nyang masyhur nama, neucok pulang lé Allah. Di awal tahun 2024, Allah neucok sidroe ulama nyang na di Pidie Keumala, Abu di Keumala. Hana treb Abu Keumala neuwoe bak Allah, kembali Aceh Besar berduka, yakni Walid Husaini Seulimeum. Padum-padum buleuen Walid neuwoe bak Allah, akhirnya Bireuen berduka, Jeunieb Raya. Sosok ulama muda yang berkecimpung di tengah masyarakat di semua pelosok kehidupan muda dan tua, itulah ayahanda rohani Tusok di Jeunieb. 60 sekian uroe Ayah Sok neuwoe bak Allah, Aceh Pidie kembali berduka. Ulama tertua di Aceh yang tinggal di Pidie, Abu Ishak di Langkawi. Siapa sosok Abu Langkawi? Beliau guru daripada Abu di Mudi. 14 uroe Abu Langkawi neuwoe bak Allah, ulama tertua di Pantai Selatan, Abuya Abdussalam di Blang Pidie, alumni Labuhan Haji beliau. Itulah pemimpin tarekat Naqsyabandi Suluk dan Tawajuh juga neuwoe bak Allah. Uroe nyoe na dua droe ulama Aceh nyang teungoh terbaring sakét leumoh hana daya. Yang pertama Abu Madinah Cot Keueung, yang kedua Abah Asnawi Lamno. Dua droe ulama terbaring leumoh. Nyoe geutanyoe selaku pecinta agama, selaku pecinta Rasul, beuna rasa teumakot, beuna rasa gundah, beuna rasa gelisah. Sebab apabila meninggalnya para ulama, tidak merasa sedih dengan meninggalnya ulama, tidak merasa kehilangan dengan meninggalnya ulama, fahuwal munafik, maka dia itu munafik. Takalon bak HP Abu Pulan meninggal, takalon bak HP Abi Pulan meninggal, biasa mantong. Hana weueh teupi, hana sedih teupi, hana merasa gundah, yakinkanlah pribadi kita pribadi yang munafik. Para hadirin jemaah yang dimuliakan Allah. Tatanyong malam nyoe bak ubena pendengar dakwah di mana saja lôn dakwah, apakah cinta ke ulama? Jawaban cinta. Apakah sayang ulama? Sayang. Bibirmu mengatakan engkau cinta ke Nabi, tapi realita di lapangan engkau menjauhkan diri daripada ulama. Termasuk golongan yang peujiôh droe ngon para ulama, itulah mereka yang dak hadir majelis. Maka malam nyoe, yoh mantong na abi, abiya, abu, sidroe sapat tu. Neubeudôh, neubangkét cok ileumèe bak ureueng nyan. Alamatus sa'ah, di antara sekian banyak tanda-tanda donya kiamat. Allah neuangkat ilmunya Allah di ateueh rhueng donya nyoe. Bagaimana cara Allah neucok ileumèe? Dengan meninggalnya para ulama. Hatta la yabqa alim, hingga hana lé meusidroe ureueng alim. Watèe hana lé ureueng-ureueng alim, tinggailah peureuté juhala-juhala. Itulah orang-orang bodoh. Beudôh. tanyoe keliru huköm, teumanyong bak ahli juhala nyan. Fa aftu bi ghairi ilmi, mereka memfatwa dengan tanpa ilmu. Nyoe 10 jaroe ateueh ulèe. Lôn mohon, lôn gadée bak ayah lôn, bak mak lôn, beuna lam até rasa cinta kepada alim ulama. Siapa itu para ulama? Nak tadeu'oh peue mulia ulama. Bék tanyoe tapike ulama nyan beumeucéh na janggot sijeungkai bak keueng. Bék tapike ulama beumeucéh na seuruban di ulèe. Bék tapike ulama tiep uroe meurôh-rôh ngon bajée jubah, bukan. Bukan tiap-tiap berjubah itu ulama, tapi ulama punya jubah. Bukan tiap-tiap bersurban itu ulama, tapi ulama punya surban. Bukan tiap-tiap berjenggot itu ulama, tapi ulama punya jenggot. Bak saboh uroe, Rasulullah neutanyong bak Jibril, "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanya akan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Neuseuôt lé Jibril, qala, "Hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad, lampu di teungoh-teungoh kehidupan gata donya dan akhirat. Ulama tukang peubeuet mata, taturi keubeunaran, taturi keubatilan. Seumbahyang siuroe simalam, tatu'oh, tatukri, tatuban. Bagaimana syarat sah pasti rukun salat kita paham berkat adanya guru, maka gurumu itu ulama lam kehidupanmu. Tuba liman arafahum, gata akan bahagia meunyoe taturi alim ulama. Wal wailu liman angkarahum abghadahum, dan celaka dan binasa terhadap mereka-mereka yang mencaci maki alim ulama. Coba hati-hati deungoe. Nyoe ka mangat peugah haba uroe nyoe. Asai ulama nyan han timang ngon ulée tanyoe, nyan kon ulama. Lôn ulang. Asai ulama nyan han timang ngon ulée tanyoe, nyan kon ulama. Aduen, ayah, neulhôh droeneuh. Neudong meukaca neulhôh droeneuh. Putra kitab nyang ka neumat teuh uroe neubaca. Putra kitab nyang ka neubaca teuh uroe, sehingga ragu neuh keu fatwa-fatwa, hukum-hukum yang disampaikan oleh para ulama. Malam nyoe lôn peusan, watée na saboh-saboh hukum nyang hantom tadeungoe lé geutanyoe, bék ilée tapeugah salah atra nyan. Karena mereka mengaji, mereka mengkaji, para ulama punya murid, murid punya lajnah. Mereka membuka kitab demi kitab, kitab demi kitab. Meu'ah cakap mak, kadang reutak-reutak tanyoe meukitab lapan hana habéh talop. Bak talop lumboi 13 ka meulingkeue keu 14. Tapi mereka mengkaji ilmu. Setiap hukum yang mereka keluarkan punya referensinya. Tanyoe nyang tatulak hukum awaknyan pat referensi. Nyang keujeuet, hukum kon lam ulée lam kitab. Lôn ulang, hukum kon lam ulée lam kitab. Hukum kon bak teungku tapi lam kitab. Meunan peutuah Abu kamoe di Bireuen, Abu Kasim TV. Geukheun lé Abu, hukum kon bak teungku, tapi hukum lagée kheun kitab. Geuulang-ulang, hukum kon bak teungku, tapi hukum lagée kheun kitab. Meunyoe meunan lôn mohon malam nyoe bak mak lôn, bak ayah lôn, bék sagai-sagai neuhina ulama, bék neucaci maki alim ulama. Oh, takheun masalah politik ka selesai. Nyoe lucu di apa Aceh uroe nyoe. Ulama hanjeuet dang sini, dang sana. Igobnyan hanjeuet geutanyoe ulama ka hanjeuet. Sebagaimana tanyoe pribadi na hak tadong toh nyang galak tanyoe, gobnyan pih na hak dong toh nyang galak gobnyan. Ka selesai pemilu ka beureh, lagée that lom. Bék tameukelompok-kelompok, bék tameubagi-bagi. Alah nyan kon bupati lôn, nyan kon gubernur lôn, sebab ilôn hana kutôh. Man surat pat dakét. Keuchik lam gampông dua droe, boh u sidroe, aqua sidroe. Pendukung boh u 300 droe, pendukung aqua 100. Nyang meunang boh u, mai tanyoe ureuëng 100 nyoe hana akui boh u nyang keuchik. Meunikah aneuk, soe peuteubiet na A, peuteubiet lé boh rupiah. Teutap nyan, nyang meunan bahasa lôn muphom. Bék maki-maki, bék dawa-dawa. Takzim penghormatan yang mulia. Ukeue terhormat para abu, para abi, abiya, abati, walid, walidi, abah, tu, ayah, pimpinan dayah, pimpinan pimpinan balai pengajian Majlis Taklim nyang na di gampông nyoe dan sekitarnya. Penghormatan takzim kepada gurée nyang bersama, imum syik masjid nyang mulia nyoe. Yang mulia imam rawatibnya, yang mulia segenap kepanitiaannya, yang mulia segenap para keuchik-keuchik nyang rôh lam keumasjidan nyoe, segenap para imam, para tokoh, para tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda seluruh jajaran perangkat desa, sekdes, kaur, bendahara, juga penghormatan kepada kari kita, Teungku Syekh Irfani, dan juga penghormatan kepada sahabat karib lôn tuan, Syekh Ramadan. Hampir setiap tahun na acara sabe kamoe sering meurumpok ngon beliau. Cuman malam nyoe lôn tanyong putra na agenda gurée lôn protokol tumben. Biasa beliau meuseulaweuet, meukasidah, malam nyoe ka jeuet keu protokol. Beuti kai ikhlas bacut. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, bak malam nyoe dakwah hana treb, bék panyang-panyang that. Leulah nyang tak terhingga, kam buta-buta meusaboh Aceh, malam baroe Aceh Selatan, Buklam Banda Aceh, malam nyoe ka keunoe. Jadi dakwah bacut mantong, nyang penting peue nyang tapeugah nyan meuleukat lam pikeran. Ladôm dakwah galak beumeujium-jium. Khém dok-dok, hieng meukhèk-khèk. Sehingga woe u rumoh ipeugah lé ureueng kiban dakwah u klab, "Oh, mantap! Mangat that kamoe meuklik lé, meukhém lé." Itanyong lé ureueng hana jak, na teuingat putra geupeugah, nyan nyang ka tuwoe. Sampai-sampai lagèe nyan. Maka jamaah yang dimuliakan Allah, berbicara tentang Maulidur Rasul. Uroe nyoe tanyoe di Aceh rata pelosok, rata gampông na maulud. Walau banyak tantangan, walau banyak rintangan, ada orang yang membid'ahkan maulid, terhadap kita yang pencinta maulid, pencinta Nabi, kita ndak peduli apa ngomongan mereka. Takhauri maulud, alhamdulillah. Nyoe uroe nyoe tak WA ubena ngon kamoe, ubena para mubalek tasyek, pat malam nyoe, pat malam nyoe. Hampir semua para mubalek ada jadwal dakwah. Berarti jai that-that maulud di Aceh. Masjid maulud, meunasah maulud, dayah maulud, balai pengajian maulud, TPA maulud. Alèh nyan kumpulan majlis taklim maulud saboh gampông, na maulud trok peuet goe, dakwah trok peuet goe. Tetapi maulud yang geutanyoe lakukan harus berpondasi dengan sebuah keikhlasan. Dumpeue ibadah tapeubuet beu ikhlas. Watèe maulud hana ikhlas, hana ibi faedah. Tamaulud karena hana mangat gampông gob, gampông gob kai maulud, tanyoe pun taduek lom. Lam gampông ibu-ibu maulud karena hana mangat ngon gob, cukéh lakoe neuh. Hai ayah, hai, na lôn. Na lôn maulud, hom ta-eu lé meunyoe na péng tamaulud, bèk meunan, ilôn han ék ku lagèe nyan. Ilôn malèe lôn, hana mangat ka lé gob. Meuinong kuimum geumaulud, masa droeneuh sekdes hana maulud. Karena hana mangat ngon gob. Dikala buet tapeubuet hana mangat, pahala hana mangat. Contoh, tanyoe ureueng agam le that alang uroe nyoe, le that hana mangat. Pengumuman kepada masyarakat gampông, tuha dan muda, jinoe lheueh Isya tajak meudoa u gampông Pulan nyang geupakat lé Teungku Pulen. Geudeungoe lé ureueng gampông, "Oma nyang pangkat Teungku Pulen, meunyoe teungku nyan pakat hana tajak hana mangat. Tajak karena hana mangat, pahala hana mangat." Nyan contoh Samadiyah, andai gleh niet, peue niet. Nyang pertama jak Samadiyah gampông gob untuk hibur rumoh nyang teungoh duka. Nyang keudua menyambung tali persaudaraan, yakni silaturahmi. Nyang keulhèe teubayang pahala baca kulhu, nyang keupeuet teubayang pahala baca tahlil, insya Allah na pahala. Nyoe tiep malam tatem jak Samadiyah, karena niet nyang tak bagus, maka jadi masalah. Belajar menjadi orang ikhlas, walau kita bukan orang ikhlas. Namphong mi, umi na ikhlas neumaulud peue hana? Ikhlas. Bi, lôn tanyong, meunyoe ikhlas, soe le neusiem manok potong, manok gampông? Manok gampông. Tapareksa lam tabasi manok-manok, manok kota mandum. Meujeuet-jeuet manok. Hai mak, kon hanjeuet sie manok potong, silahkan. Bèk na sie manok mirah. Nyan manok mirah mi hana paih-paih ureueng peulaku teumasak ngon silop swallow, meungakap silop swallow. Ya. Nyan neuboh asoe lagak-lagak meunasak, asoe pha, sayeuep, asoe sayeuep, asoe dada. Nyan ladôm teubuka idang, taku lam idang. Ya, lôn jameun lam dike-dike gampông mak, nyang dike rata gampông, kok seumangat kamoe. Nabi neuyue péh geuneundrang tanda prang ngon si kafé. Bak 17 Ramadhan 2 thon hijrah Nabi prang, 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 seumangat kamoe. Oh watèe geubagi eungkôt lé ureueng bagi, ya, masya Allah. Meupike kamoe pha manok paih meukab kabak rheueh teusambai. Muloh nyang neuboh meulasah dikhan bateue bak dikhan uyu. Nyang iku ut kalau nyang moh jeuet nak boh meulasah keunoe. Tapi alhamdulillah, nyang beudada ka tapeugah, tapi bacut taho cit. Hai maksud jaho kot, maksud lôn makai. Yang pertama berikhlas, yang kedua maulid bèk na ata hareuem. Manok nyang neusie beuhaleue. Kiban surah manok haleue, kok pada mungkin lôn pacu manok iran hana neujua. Geubuah manok lheueh sinyak beungoh ngon iték ka lheueh meucék-cék. Hana tanyong pane manok, rupanya lakèe meu'ah, manok ngon iték ata meupusoh lam geurupoh gampông blah adé. Inoe maulud, idéh gadôh manok, jeuet keu maulud, ha. Aneuk nyan maulud lom bèk pakèk bak maulud péng leupie, ya. Neuturi mak péng leupie, ya. Kon péng lam geuloka. Péng sabu sa. Sebab uroe nyoe ureueng Aceh han ék mita péng hék-hék lé, han ék lawok bangunan lé, han ék meutuh lé. Sebab apa Aceh buet bèk payah péng beuleubeh. Beudôh nyang muda-muda nyang meukat-meukat boh 100. Lawét nyoe le that boh ka boh 100. Boh 50, boh 20, trok bak boh pre dalam gampông. Kiban boh pre, nyang ban-ban keunong sabe ipeupré, soe peupré, peureté agen-agen naraka tée dalam gampông. Ipeupré suet sigoe, ah, pré sigoe. Sigoe lagèe lom, pré dua goe. Sigoe lagèe lom, ah, pré. Keupeuet goe hana pré lé, watèe hana pré lé, jih mulai candu, maka ujong-ujong sasaran celeng meuseujid. Cacaran tabong gas LPG. Pakon nyoe buet awak nyoe. Nyoe bèk neumeulot ngon péng leupie. Leubeh-leubeh panitia meuseujid. Kadang na ijok-jok leumo maulid ngon péng leupie, nyan leumo leupie bèk tagun hana masak sabab leupie. Ka, yang kedua, yang selanjutnya bèk neumeulot lom ngon péng judi. Uroe nyoe judi cukôp haye-haye ka judi uroe nyoe. Judi uroe nyoe beda that ngon judi jameun. Ureueng meu'en judi jameun malèe geuh ikalon lé ureueng meunyoe geumeu'en judi. Geumita lampôh-lampôh sok, geucah uteuen-uteuen, geupeugöt teumpat meu'en judi beu saho ngon umpung bui rab saban. Maka teujak bui ureueng meu'en judi geuplueng. Ibui ilét ipike ngon ka iplueng. Jinoe meu'en di limong meuseujid, meu'en judi lam kidée, meu'en judi bak warong-warong, peujudi-judi online. Lawét nyoe ka na chip domino, lawét nyoe na slot, na nyang haye lom lawét nyoe robot. Mita péng 10 juta lhom saham lam robot. Preh teuh diundi, meurumpok laba 8 juta. Siminét teungeut ban 10 icok igoe. Ipeungeut lé nyoe mandum. Hati-hati, nyang terakhir saboh teuk, bèk neumolét ngon péng riba. Uroe nyoe riba berkeliaran lam masyarakat. Riba nyang intat itamong, kon lé masyarakat nyang jak cok riba, riba itamong lam gampông. Bank simpan pinjam rentenir dan bank keliling nyang berunsur riba. Mutang 1 juta, bayeue 1 juta 100, mutang 1 juta, bayeue 1 juta 200. Ci jaweueb, na peue hana inoe? Na itamong? Na, na neucok? Na neucok? Hana. Ha, hana. Ya Allah. Beureukat Masjid Baitul Ghafur, meunyoe geupeungeut lôn, bèk jeuet geubeudôh lé. Na neucok peue hana? Nyang na, na, nyang hana, ha? Ah, mana nyang beutôi? Ureueng syik lôn jamaah nyang dimuliakan Allah, aci tanyong sigoe bak ureueng cok nyan, pakon neucok, pasti jawaban hana kutupat ngieng laén. Pasti jawaban lôn ka meuseupet. Hana deuh lé nyan desya. Geuteupeue nyan riba, desya, ancaman ancaman neuraka, hana deuh lé neuraka nyan. Geuteupeue meukat sabe nyan desya ancaman neuraka, hana deuh lé. Geuteupeue sogok meunyoe gobnyan desya, hana deuh lé. Pakon? Hadis Nabi. Tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah. Memikirkan dunia neutôb pandangan lé Allah Taala keu nanggroe akhirat. Peue makna? Hana deuh lé na azab, hana deuh lé na siksa, hana deuh lé na seu'ue Mungkar Nakir. Nyang penting donya beutrok. Contoh, nyang penting lôn beuna HP mewah, cara kumita. Nyang penting lôn beuna Honda, péng bloe Honda beuna, walau lôn kireuh-kireuh u uriek gob. Nyang penting lôn beuna rumoh, nyang penting lôn beuna moto, nyang penting lôn beujeuet keu dewan, nyang penting lôn beujeuet keu bupati, nyang penting lôn beujeuet keu gubernur, walau saboh. Hana ya lé keu desya, bahkan pandangan hanya untuk dunia semata. Sebalik demikian, wa tafkiru fil akhirah yurisul hikmah wa yuhyal qalba. Di saat tanyoe teumike u nanggroe akhirat, Allah bi nur hikmah, Allah peuudeb até nyang ka maté. Toh contoh pike keu akhirat. Ya Allah, siribée rupiah péng gob nyang lôn cok neutanyong singoh, ya Allah. An malihi min aina iktasabahu, dari pane harta ka usaha. Wa ma anfaqahu, dan ho ka ba harta. Ya Allah, bék la'an lôn neuk peugah ata hareuem, ya Allah. Kadang-kadang nyang haleue lôn usaha sulit untuk lôn jaweueb, paki keuh ata hareuem, ya Allah. Keujeuet umi, reuloh tanyoe mak dipeungeut lé nyum. Nyoe lôn peuingat malam nyoe. Meuseu nak peugah malam nyoe cukôp peudeh udeb lôn, cukôp phét udeb. Hana peudeh udeb uroe nyoe, mak. Cukôp phét udeb lam masa konflik. Nyoe bukon. Ci seuôt mak, soe mangat udeb masa konflik ngon uroe nyoe? Mangat uroe nyoe. Lam konflik ekonomi ubeuet. Lakoe geumeukat hana bebas, geujak u blang hana bebas, u glé leubeh lom. Peue lom peudada keunoe bateuk aneuk budé rak thong luweue po. Nyang keubah bah nau. Keubah nau. Agak. Lain dak su nyan. Nyan tentera M16. Ibadah lewat agam ngon ka beureujoh. Ibadah lewat gampông nyoe, tish nyoe. Maka meunan, budé ié bani musoh. Cukôp phét udeb lam masa konflik, hana ureueng maté di Aceh. Nyoe bukon. Tapi uroe nyoe, lapangan kerja bebas, tamita rezeki mangat, ureueng ka iduek rasa beu-o pakat, karena hana lé meugantung bak Allah Taala, ka meugantung bak bantuan manusia. Nyoe bukon. Keujeuet adalah tanyoe meunyoe peuturot hawa nyan. Peuturot hawa nafsu, teungku han habéh-habéh, peureusé lagée tameubileueng angka. Sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, sampoe sireutôh, han putôh-putôh teungku, an kiamat donya. Ayoh masa jeuet keu kuli, adak dibi jeuet keu mandum. Lheueh nyan hai teungku, hawa laén lom. Yoh masa goh na gaji, adak dibi beujeuet keu guru. Lheueh nyan hai teungku, hawa laén lom. Peuturot hawa nafsu. Nyan, teungoh mangat taéh Honda Nmax ka hawa PCX. Teungoh mangat taduek moto nyoe ka hawa moto jih. Teungoh na HP iPhone 11, 12, hana mangat karena hana Pro ujong. Bloe nyang 13 Pro Max. Aneuk pakèk 13 Pro Max, peurumoh 13 Pro Max, lakoe J Pro Max. Rumoh ubit hana mangat, peurayeuk rumoh, watèe rumoh ka rayeuk, ka hawa cèt beulagak, cèt jotun. Saboh drom 3 juta. Rumoh ka lagak sagoe rumoh golom meuralit, ka phok tameh ralit rumoh lom. Ka lagak rumoh, ruang tamu mantong kosong, ka bloe sofa. Duduek di sofa, takalon bak sagoe rumoh hana lagak, kana hana pakèk jeuet para sudut, ka bloe mali judut. Igob lamari, na ipasoe ciriek kuneng, ciriek Arab. Itanyoe hana leupah u Arab, jak u Bireuen, bloe ciriek putéh, cèk kuneng. Peuturot na rela. Nyan hati-hati. Nyoe malam nyoe lôn mohon. Tersebutlah kitab Tahrir jilid yang kedua, bab riba. La'ana Rasulullah akalar riba wa muwakkilah wa syahidah wa kitabah. Geulaknat lé Rasul ureueng nyang pajoh riba, muwakkilnya riba, syahidah, saksinya riba, wa kitabah, tukang tuléh-tuléh riba. Hai teubiet péng nyan meuhana soe intat, soe cok, soe tuléh dan saksi. Meuseu, barô teubiet transaksi péng nyan beuna saksi peuet droe. Saksi nyan keunong laknat bak Rasul. Hai teubiet péng nyan meuhana soe peugöt uroh, tukang keutik, tukang urus, tukang teken keunong laknat bak Rasul. Geutanyoe tamulod pengen syafaat Nabi, tapi karena kita bermain dengan riba, bukan syafaat yang kita dapatkan, melainkan laknat Rasul. Peumakna laknat Rasul, kita dibenci sebagai umatnya Nabi Muhammad. Nyoe bèk neumaén lé ngon riba. Lôn mohon ubena perangkat-perangkat gampông nyang na deungoe dakwah malam nyoe, meunyoe neupeugah droen cinta keu Allah, neupeugah cinta keu agama, maka tulông tolak péng simpan pinjam nyang tamong lam gampông. Peugöt spanduk rata gampông, "Kami menolak keras bank keliling rentenir simpan pinjam yang berunsur riba." Apabila masyarakat geucok péng nyan, sigoe dua goe teupeuingat, lheueh lhèe goe mantong geucok, ceunan bak stambuk gampông. Artinya, lepas tangan ngon tokoh gampông. Bit awak ba nyan mantong tamong sigoe dua goe, lheueh tapeuingat itamong keu lhèe goe, pula lam blang lagèe neupula badé. Hana jeuet. Beugöt lé Samadiyah Yasin 44, baca Yasin fadilah di meuseujid tulak bala. Di teungku khatib teuh tulak bala, droe-droe gerak meulungkong. Allahumma dafa'ana al-bala. Riba lam gampông, peue bala, bala, bala. Nyoe malam nyoe keusimpulan lé mulod, ci buktikan meunyoe agam nyoe. Oh, bèrè antum ya agama, insya Allah, meunyoe meunang kamoe Islam tanpa. Rata panggong, insya Allah, peurasa. Meunyoe riba mantong meuseukeum ék inoe, peue peugah ék chè mandum. Ka deungoe, ka deungoe, ka deungoe. Ci sigoe ho ka tokoh-tokoh. Keu ci imum mukim ci peugah pakat sigoe. Hantam riba nyan sigoe. Ha, ada jeuet. Pulom na rencana keuchik tu keu kai piléh-piléh. Lagèe ma lagu lôn hana rem-rem lagèe cerah beukah ju. Teuka-teuka juga lagèe ma hana rem, lagèe ma hana. Ayat ka beutôi dah peugah pun lagèe ma urusan. Beubelek, salah beutôi. Ah, beubelek ni. Man pakon neukheun keu peurangkat gampông, awaknyan na keukuatan. Mereka punya kekuatan lewat kekuasaan mereka. Kami para teungku-teungku hanya punya kekuatan lewat mikrofon meupet-pet. Nyoe sama-sama mari tegakkan kebenaran, kubah maksiat. Nyoe inoe. Meuseu ipeuleueh bak teungku-teungku urusan droeneuh. Itu nak ma. Meuseu meujak meujudi, peue meujudi. Lalu boleh cak, ada tu, ada, ada, ada. Mami siap polisi pun. Ha, iké macam. Hana apa, ada apa, ada apa. Bi meudawa, kruk, kruk, puak, apa? Mai kamoe teungku, teungku meutembak. Na budi hai timpa ni. Bawa na. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Ka pinah nyang keudua bèk na riba. Nyang keulhèe, bak khauri maulid bèk na perbuatan haram. Sak nyoe bèk na ata hareuem, inoe buet hareuem bèk na bak maulid. Dak uroe nyoe buet hareuem nyang luar biasa bak maulid, meninggalkan salat. Tapi kan inoe idéh bak gob. Meunyoe meuseujid nyoe, insya Allah. Insya Allah. Peunoh saf. Maksud lôn saf peunoh ureueng saf. Mulai beungoh Maulud sibok, nyang preh jamé, preh jamé, nyang magun, magun, nyang dong bak pran, dong bak pran, nyang rhah pingan, rhah pingan. Tapi begitu itamong watée seumbahyang, dum nyang na ramé i luwa meunoe, han geutem mandum tamong dalam. Ha. Alasan si kana. Beudôh bilieh tok-tok mi azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan maséng-maséng, nah, sakét pruet lah kawan. Teungku Imum jak keunan, Teungku Imum sakét that pruet. Ikah bukan lu yang tahu. Ikah iban lôn ya Allah, tadi nyoe muruk oh tak kamu nak bengok kat ina. Alasan ina. Ya, nyoe malam nyoe ci renungkan malam. Makhluk yang paling sempurna neupeugah lé Allah geutanyoe manusia. Beutôi bukan? Umi, soe hebat manusia ngon binatang, soe hebat? Hana seuôt. Neuseuôt bèk bangai gob tanyong. Soe hebat manusia ngon binatang? Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan, manusia, fi ahsani taqwim, pada sineugot-neugot keujadi. Manusia Allah jadikan elok di sisi kejadian, bukan di sisi penilaian. Rot kejadian lagak, rot boh nilai goh teuntèe. Rot kejadian punya akal, punya nafsu, binatang punya nafsu tanpa akal. Rot diri kejadian manusia itu sempurna, rot boh nilai gohlom teuntèe. Kadang mantong gèt manok ngon ureueng. Umi na manok di rumoh? Aci umi cok breuh saboh reugam singoh beungoh, umi cruk likot, umi hôi manok. Ipeudada cara hôi manok kiban? Oh, sabang nyang merdu si umi. Ijak manok. Na akai manok? Sok keunai. Manok hana akai, oh tahôi i. Ijak. Tacok ôn keureundong tahôi kaméng, bèk. Ijak kaméng. Padahai bèk dah keu tapi ijak. Tajak u glé bacut na tapula bak ubi, na makhluk Tuhan, tukang kuh-kuh boh bi soe nan. Mister Bai alias bui. Tahok-hok bui nyan kon idong iplueng. Bui hana akai tapi trok iplueng, manok kaméng hana akai tahôi ijak, manusia na akai. Na. Hayya 'alas shalah. Mari kita salat, nyang geuhôi nyan kaméng peue ureueng? Na geubeudôh bak geuduek? Lam kidée na geubeudôh? Oke, luho panyang watée. Oke, asa panyang watée. Maghrib. Deuh watée. Tapi teungoh diadan nyang meukat hana piôh meukat. Teungoh diadan nyang ngon putu bambu, putu bambu. Teungoh diadan nyang ngon mi goreng, nyang ngon kupi, hana beudôh. Ho utak nyang geujok lé Allah Taala. Tapeugah paléh kaphé cit, paléh kaphé nyan. Cina nyang na i Bireuen poh 6 itôb keudè. Cina nyang na i Banda Aceh Peunayong khusus Cina, meukat meusén, peugöt honda, awak nyan mandum. Poh 6 Cina sipét mata itôb keudè. Cina raya mata poh 6 barô buka keudè. Azan Maghrib tarek tabé keu ija lam meuseukeue ureueng. Seupôt keudè, keudè ureueng Aceh, Jumat. Tarek tabé tôb keudè-keudè ija lam peunoh ureueng. Ho WH, ho Satpol PP, syariat Islam, ôk-ôk aja sagai peugöt tak. Apa tengah? Tahu kan belum? Nyoe kejadian di Aceh tu. Oh, Aceh, Aceh ni, bos. Tapi kepah dah di Aceh ni, Aceh sangat Islam. Wah, ada kuah. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Umi na seumayang, Mi? Hai na seumayang. Siuroe simalam 17 rakaat. Limong boh wa. Salat zuhur jam 6. Ah, mubuet. Keupeue poh 4 luhô? Luhô 4 rakaat, asa 4 rakaat, 4 tamah 4, Allah buka syurga lapan. Maghrib lhèe, Isya 4, 3 tamah 4, Allah tôb neuraka tujoh. Suboh du. Rakaat pertama Allah pampon dosa malam, rakaat kedua Allah pampon dosa uroe. Na hayeue seumayang peue hana? Na hebat seumayang peue hana? Ho ayah lôn. Renungkan malam nyoe siat. Tamita rezeki uroe malam banting tulang lembur kita kerja. Meurumpok gaji per bulan 3 juta, 4 juta kita nyang pegawai negeri. Nyang kerja buruh harian siuroe 100 ribèe, siuroe 150, ci neukalon péng nyan ho nyoe. Sép keunoe han sép keudeh, sép keudeh han sép keudeh. Artinya hilangnya berkat. Kenapa? Karena kita jauh dengan Maha Pemberi rezeki. Betul. Lam kitab-kitab tasawuf disebutkan, seberapa dekatnya kita dengan Allah, begitulah Allah dekat dengan kita. Kita berjalan kepada Allah, Allah lari menghadap kita. Kita dekat dengan Allah sejengkal, Allah sehasta dekat dengan kita. Apa maknanya? Di saat kita dekat dengan Allah, walau kita bukan orang kaya, hidup kita tenang dan bahagia. Bahagia. Nyoe nyang penting tu. Nyoe mita péng lungkop-lungkop mita péng. Hana piau-piau. Teungoh Jumat mantong lam blang. Maaf, lagèe maaf, aku nyoe kadang-kadang keu lôn peugi bayangan. Lôn kalon ureueng ba moto krok sayang. Dari beungoh buet. Hana éh-éh malam-malam lam blang. Neutanyong bak ureueng nyan, "Bang, padum thon neuba moto krok kah?" "25 thon." "Teupeue moto?" "Ada, Bang." "Nak deh 25 thon, kata droe beutôi, hana cit." Kan lôn nak peugah kheun keu buet nyan, kan lôn bri contoh. Uroe malam takeureuja teusét lidah-lidah teuh, luho, asa, meugreb, isya, suboh tinggai, péng tameurumpok. Akhirat leubeh lom. Keujeuet malam nyoe beuhati-hati ureueng syiek lôn nyang dimuliakan Allah. Meunyoe meunan uroe bak sat, bèk neukeubah seumayang, na deungoe peue hana? Uroe nyoe sibok tapeugah kafé peuhanco Islam, sibok tapeugah Yahudi peuhanco Islam, sibok tapeugah PKI mulai bangkit untuk melumpuhkan Islam. Kenapa kita ndak sadar bahwa uroe nyoe na makhluk nyang tukang peureuloh agama secara mendalam? Siapa? Merekalah yang meninggalkan As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat tiang agama, nyang seumayang peudong agama, nyang hana seumayang peureuloh agama. Na peue hana i gampông tanyoe tukang peureuloh agama? Na peue hana i rumoh tanyoe tukang peureuloh agama? Ka hana le meusineuk sapo na, insya Allah. Harus siap lah. Tabi bu keu ureueng peureuloh agama, tajok jeulamé tapeukawen ureueng peureuloh agama, pesta tasewa peulaminan, tasien keupeue leumo keu soe, keu tukang peureuloh agama. Malam taéh sajan dalam, ta-uem-uem lam tukang peureuloh agama nyan. Toh. Man teungku, bèk lôn éh lé, hanjeuet. Ureueng inong teutap wajéb taat keu miswa, keu suami, walau suami itu orang bermaksiat. Nyoe deungoe beurah. Walau lakoe hana seumayang, walau lakoe hana puasa, walau lakoe meujudi, wajéb taat keu lakoe. Nyang bèk taat bak maksiat lakoe, wajéb taat keu lakoe. Nyang maksiat hanjeuet taat bak maksiat lakoe. Nyang hanjeuet patéh, "Dek, tajudi jak?" "Han." "Dek, tajép minuman jak?" "Han." "Ho teumai na lôn takbir sabe jak?" "Han." Hanjeuet taat. "Hai ka peungon lôn peuleueh manok jak?" "Han." Taat keu lakoe, hanjeuet taat bak buet brok lakoe. Mak, dum brok lakoe nyoe syeuruga teutap bak sigam brok nyan. Neupatéh, Mak? Patéh. Hai ureueng inong. Neupatéh syeuruga bak lakoe? Peubuet dak syeuruga. Pakon lôn peugah meunan gurèe? Na keujadian ban-ban nyoe bak majlis taklim lôn. Teungku, neupeugah lé droe syeuruga bak lakoe ka nyoe, nyoe demi. Ék mungken man Teungku? Pakon meunan tanyong? Kon, takalon lakoe meuhi nuraka, ék mungken syeuruga bak nyan. Lôn kheun lôn soe brat meuhi nuraka lakoe droe ngon lakoe Asiah. Asiah soe lakoe? Fir'aun. Fir'aun kon hi nuraka, si ubo nuraka. Tapi Asiah mampu mencari ridha bang unnya hingga beliau menjadi bidadari teuma lakoe tanyoe nyang na beudada kon Fir'aun. Hampir-hampir sikit biasa. Teutap wajéb taat keu lakoe, na deungoe peue hana? Sabab na ureueng inong geupeugah lôn Teungku han lôn tem éh lé ngon lakoe. Na lôn deungoe dakwah bak Teungku jih sikhan deungoe. Geupeugah Teungku jih bahwa taéh ngon lakoe hana seumayang lagèe taéh ngon, coy. Na meutheun ureueng kheun lakoe hana bui ju. Anjir lagèe nyan, lôn bui na jeuet. Teutap wajéb taát keu lakoe walau lakoe lagèe bui. Haju ngon bui nyan hana peue-peue. Salah bukan bui bibit hi lagèe. Meuteulu syek, geu syek lagèe kon nyoe. Wajéb taát keu lakoe. Na deungoe peue hana? Hai na deungoe peue hana? Lôn tanyong bak ureueng inong gampông nyoe, na pengen masuk syurga, Umi? Sehebat apapun dirimu, Mak, engkau punya gaji, engkau orang dihormati, engkau punya pangkat, engkau punya jabatan, tapi syurgamu mesti lewat mereka-mereka. You understand? Yes. No. Ya, bak awaknyan juga. Meunyoe pengen syurga mereka, maka peubuet-buet nyang seunang hati awaknyan. Na deungoe mana? Neutem peubuet, lôn tem beurah. Ha. Peubuet lhèe macam, pinah dua macam, seunang hati mereka. Neutem peubuet. Meunyoe neutem ilôn, lôn tem beurah, meunyoe hana neutem peubuet, teuboh babah bak beurah. Neutem? Yang pertama, istri mesti mempercantik diri buat suami. Beulagak droe keu lakoe. Nyoe tajak u peukan lagak. I rumoh ngon burông tok-tok beutôi. Beulagak hi, engkau penyemangat hidup kami, Ma. Kamoe woe glé leulah capek. Oh kamoe kalon droeneuh peupuléh hék. Nyoe kon, tem kalon droeneuh hék-hék laén tu. Benda-benda lakoe jeuet u rumoh. Ingat lakoe, pane utông sawét bak atah rumoh. Oh, keumang lagèe Sarimi maté kompor. Bajèe peuet-peuet lagèe kap lé asai hancur punya kita. Beulagak hi nyoe duek malam nyoe lagak kon ka hi ureueng nyoe. Singoh hana patéh ci praktek bèk tuléh tiga meudru nyoe ci praktek singoh. Kira-kira lakoe geuwoe poh 2, iteuh 2 buka cantik. Boh budak, boh lip, hana lip, kabeh bungong limeng neutok-tok. Hak woe lakoe com jaroe, muah com, pasti geutanyong sabab woe lakoe dihantam. Peue geutanyong? Tumben lagak that, ho di sana. Hana ayah mampu ka lagak that. Lôn preh ayah. Pasti keu, ya, ya beutôi kamoe peugah. Ibeudôh seumangat kamoe lakoe, mak. Ibeudôh seumangat lagèe kuku Bima pakai beutôi nyoe. Tamah lagi kurang lom. Puléh hék lakoe. Nyang keudua, ureueng inong beucarang magun. Bèk jeulamé trok pucôk u. Jeulamé 20 manyam, reupok peurumoh lara dua barku. Reudôk hai deupeu kilat leubeh lom. Itahôi ukeue, iplueng dapu. Iyurah pingan, itugom bu. Itroh bak itiek mata sapi, imasak mata kerbau. Jeulamé hanya kureueng 20. Ya, nyang keudua beucarang magun. Kiban makna beujeuet keu raja olah. I kamoe lakoe sigoe-goe umi na nyang hana péng meusineuk langkeh, bèk la'an blong kot kuah ka masak hana ngon bloe. Hak buoe kamoe ho teuma ai. Na lôn ayah, paki lé hana péng ngon lôn bloe kuah meusineuk seuôt. Ayah tenang, mamak udah masak. Peukuah pucôk keureundong pageue diplomat. Keu lakoe man han sakét pruet teuh, ayah kaméng bak-bak ai baju. Tuboh baju, tuboh that. Nyang keulhèe, ureueng inong beumanja ngon lakoe. Geupeugah lé Ibu Syik bak lôn, gurèe, ureueng inong lam keumeusjidan nyoe mandum manja ngon lakoe buat. Buleuen phôn meukawen kan nyoe? Nyang meunyoe buleuen phôn meukawen, pajoh bu preh lakoe. Telepon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, Bang Pan. Iya deh, iya, Bang, waju je, adek kode. Nyoe bukan adek bu, adek preh abang, punya abang anak adek pajoh bu. Nyan meunyoe ban-ban meuka, nak mier ka tak duek yue tenda nyoe sok nak preh lah. Meugeuteulepon geuyue preh hana tajan. Ai, tapreh lôn hana tajan, kok preh-preh lôn. Meunyoe ban meukawen pajoh bu kok muloh, lôn tuleue beuai, abang hati-hati, tu muloh lôn tuleue. Encik abang hu, kan hu, hu. Na aneuk meulée, ayah beulheun hu keumah nyoe. Bèk meunan. Beumanja ngon lakoe, na deungoe meuhana? Oi, na deungoe meuhana? Peugah haba ngon suami istri beuleumbut. Nyoe lôn kalon, tapi hana mandum ureueng agam, Arab mandum. Ureueng agam teupeugah haba ngon ureueng inong droe lagèe masa konflik. Orang dia, orang dia nyang tu. Peugah haba ngon inong. Assalamualaikum. Pak ke? Bung bloe. Bungkot. Lo dia. Weh. Siapa siap nah? Nyam nyang inong rot watèe cewek jameun na mana? Adek pi pajoh. Peu ayam kirim. Eh, ka jeuet keu lakoe peurumoh ka gata, bèk meunan, na deungoe moh na? Ya. Peurumoh beuleumbut ngon lakoe, oke? Lakoe nak beurangkat keureuja, cium tangan, "Papa hati-hati ya, doa mamak meuta ibu, Pak." Ya Allah. Awak. Tadong keu nyoe ayah jak. Iya jak pagi si u Banda, jak na agenda gampông 7 uroe, ha, beugak akai. Mata seso-seso cok inong kau lakoe lanjut pula awak. Ya, insya Allah, jatah 3 minggu, 2 minggu gua. Bi bahasa lembut-lembut, ayah. Aku tidak minta oleh-oleh, emas permata dan juga uang. Yang aku harap abang pulang serta membawa kesetiaan. Ingat, Bang, engkau bagaikan layang-layang, tali kulepas, benang kugenggam. Semakin tinggi kau melayang, semakin takut kehilangan. Meunyoe model nyan takheun keu lakoe, lakoe beurangkat. Tah baca roh, pok roh. Langsung u dalam sama lakoe peubuet. Nah, oh. Meunan lah. Muka en deungoe mantong. Peubuet lhèe macam nak seunang até lah. Pinah dua macam, peutra dua macam. Yang pertama, jeuet keu ureueng inong babah bèk meuunyék-unyék dah. Nah, kalau batin tengah. Nah, ka mana? Hak kawan lakoe nyang kanoe ayah ka. Pang nakon, balik pang duek-duek. Balik yue keu. Tak mangat jeuet ureueng agam. Jak beungoh woe seupôt duek jalan-jalan. Tak meudeh ka hana bu, woe keu aneuk nyoe, seumurah gob jadi buah keu aku buet ilmu. Ikamoe lakoe nyoe boh soe meureuga maju. Tinggal kutumbok bubé, kutumbok bubé deh. Yang pertama bèk le teumanyong. Yang kedua, yang pertama bèk meunyanyi. Yang kedua bèk le that teumanyong. Pan woe. Bak simpang, bak sawo, bak keudè sidin. Sidin tu. Adoe keuchik Bukhari. Bukhari tu. Adék Abu Amae. Abu Amae tu aneuk Abu Syuib. Syuib tu, Syuib Makkah. Oke, Tuhan. Karu Tuhan. Nyang keujeuet bèk le that teuma. Peue man tugaih peurumoh, teuwoe lakoe sediakan air walaupun air putih hangat. Ayah, neujép ié, ayah. Lôn beuet ié teh, ié putéh, nyan peurumoh. Nyan pat dua awak. Tapi lôn kalon hi muka, insya Allah, malam nyoe. Istri solehah lôn. Malam nyoe. Tiga uroe, ya salam. Eh, deungoe mantong mana? Woe bak salam tanyoe tamulod karena cinta Nabi Muhammad, tapi perlu kita garis bawahi, cinta Nabi bukan sekedar khanduri mau, tapi jadikan Muhammad suri tauladan dalam kehidupan. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallam ala nabi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Gaséh sayang keu Nabi, kallah arti maulid saja. Taikuti, tateladani akhlak Nabi yang mulia. Taikuti, tateladani akhlak Nabi yang mulia. Nyan maulid. Liah uroe nyoe ngon hék reuôh reuah, abéh iték, abéh manok, abéh péng kita korbankan, apa perubahan dalam kehidupan? Maka jadikan Muhammad suri taula. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada bak Muhammad suri tauladan, contoh-contoh yang baik untuk kita implementasikan lam kehidupan siuroe. Deungoe lôn peugah. Yang pertama, jadikan akhlak Nabi keu contoh udeb. Nabi Muhammad sifatnya mudah memaafkan kesalahan orang lain. Bak saboh uroe Nabi tanyoe neuwoe rot saboh teumpat neupiôh hék yuem bak kurma. Teungoh Nabi neumeudirui-dirui, neumeuleupie-leupie. Lewat sidroe Yahudi, di Yahudi nyan ka beurokon ka ipreh-preh Nabi, ka beurokon dilum-lum Nabi. Maka bak uroe nyan Nabi geuduek yuem bak kurma sidroe, maka menghampiri itu Yahudi akan Nabi. Watée Yahudi nyan ka na dikeue hadapan Nabi, isut pideueng, ipeuduek pideueng bak takue Nabi. Peue ikheun lé Yahudi nyan, "Muhammad, ka beurokon lôn preh-preh kah Muhammad, tapi sabe-sabe ka jak ngon sahabat keuh Muhammad. Ka beurokon lôn preh-preh kah Muhammad, hantom ka jak sidroe Muhammad. Uroe nyoe kah sidroe Muhammad, nyoe pideueng ka bak takue kah Muhammad. Meunyoe lôn tarek pideueng nyoe putôh takue kah, hai Muhammad. Ci jaweueb Muhammad, soe nyang bantu kah uroe nyoe?" Nabi dengan rileks santai menjawab, "Tidak ada satu makhluk pun yang mampu membantu diriku kecuali Tuhanku yang Ahad, Allah Subhanahu wa Ta'ala." Di kutika neukheun lafai kalimat Allah oleh Rasul, geumetar tangan Yahudi, rot pideueng ateueh bumoe. Geusambot pideueng lé Nabi, geubeudôh Nabi, geupeuduek pideueng bak takue Yahudi. Peue neukheun Nabi? "Bunoe kon ka tanyong bak lôn, inoe kutanyong bak kah, soe bantu kah?" Iklik Yahudi nyan, "Muhammad, hana nyang bantu lôn Muhammad, hana nyang tulông lôn Muhammad, melainkan engkau mau memaafkan kesalahanku, wahai Muhammad." Nyan, abang. Bék uroe nyoe masa Nabi kon nyata. Meunyoe gohlom talo bubé raya tu. Ban ka talo seungab lagée gadôh éh tu. Untuk ukeue barô deuh lom, ya, meunan. Peue talo, talo, weh, weh, lagée nyan lé. Maka neukheun Nabi, "Nyoe pat pideueng kah kacok pulang, keusalahan kah lôn peumeu'ah, tapi bék meuulangi peurbuatan lagée nyoe rupa." Muhammad, terima kasih, geumat jaroe Nabi, "Muhammad, peutamong lôn lam agama gata. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Dub nan göt akhlak Rasul. Meunyoe meunan, tanyoe masyarakat gampông nyoe, mari sama-sama lheueh peugöt dakwah, lheueh mulod bunoe, bék mulod meukeuleuhe. Sebagaimana Nabi Muhammad geupeumeu'ah gob, kami pecinta-pecinta Rasul, beujeuet keu ureueng nyang tem peumeu'ah keusalahan orang laén. Na deungoe peue hana? Deungoe mantong. Sambông lom. Peue kaseb? Toh keungkai. Malam, hai. Nyoe malam nyoe beulajar diri beujeuet keu ureueng tem peumeu'ah gob. Na deungoe peue hana? Meunyoe tanyoe ayah, abang, aduen, adoe, abu han tatem peumeu'ah gob, dua boh efek. Nyang peurtama efek tanyoe han peumeu'ah gob, walau ka jatah tamong syeuruga, ka na ikeue pintoe syeuruga, teungoh tabuka-buka pintoe syeuruga, tapi syeuruga nyan han jeuet-jeuet tatamong. Pakon? Cukôp ramé ureueng nyang meunyangkot desya ngon tanyoe, itawök tanyoe, ihôi tanyoe untuk lakée meuseurah. Nyang ka na bak pintoe syeuruga Bang Junaidi. Bang Naidi, oh, neudong ilée. Soe kah lôn? Soe lôn Jamal. Pakon kah ngon lôn, neupeumeu'ah lôn Bang Naidi, oh. Nyang cu HP lôn watée mulod meuseujid lôn cu. Ureueng inong lagée nyan cit. Teubuka-buka pintoe syeuruga lé Kak Rohana, ka trok Kak Rohani. Rohana, oh, ka dong ilée. Soe kah lôn Rohani? Rohani dah Rohani kidée peudada. Man meusalah kah lôn, ka peumeu'ah lôn Rohana. Nyang sek-sek lakoe kah teumalam, nyang keuh lôn. Artinya peugah, meunyoe gohlom tapeumeu'ah salah gob, gohlom glah ngon gob, han jeuet-jeuet tatamong syeuruga walau ka na ikeue pintoe syeuruga. Beucontoh nak muphom lagèe nyoe mantong. Neujak intat lakoe, ék moto jak Medan Seuteuk, moto bus na jalan. Neuba aneuk dua boh. Si adék nyang umu 3 thôn teungoh, si kakak nyang umu 7 thôn. Lheueh neutôb moto bus, idong lah moto bus. Suami ka lam moto. Aneuk nyang ubit lengket that ngon ayah watèe uroe, maka watèe ayah lam moto, si adék pasti iklik. Nyoe bukon? Peue kheun si adék? Ayah, ayah, ayah jangan lama-lama kali pigi. Adék nak mau rumoh mamak, mamak teubiet cubit adék. Aneuk miet klik bak uroe that ilôn lagèe nyan tu. Maka ayah sayang keu aneuk, peue kheun bak supir bang, neupreh 3 sen. Rab geutreun aneuk, hana trép ayah jak neuk, paleng-paleng 2 go minggu keu ayah woe. Aneuk beugöt-göt akai, beuh göt ayah. Muah, geutuwah. Lheueh geutuwah aneuk ubit geuék lam moto, geupike ka aman, rupanya tuwoe geutuwah si kakak, ai pih jih. Ayah, adék dua. Tanyoe aneuk dua. Kok jahat ayah nyan? Jih lagèe ambulan klik-klik. Ayah kok jahat, ha, kakak palak li ma ayah. Bahasa Indonesia awak beudada. Palak li. Lawét nyoe bahasa Indonesia lebai-lebai dah, dongke luar. Mamak keubah aneuk bak nenek, mamak pergi kantor, pulang kantor jam 5. Nek anak lagi makan ma nenek, ih, di anak mamak lagi makan, aduh, enak li, enak li, enak li. Na lam kamu enak li, enak li, ya. Yo ho, ya inong-inong, lôn peuingat, meunyoe lebai neupeugah haba, dalam seumayang lebai. Mek dia pada Usalli. Geuteupeue malaikat lom ya. Bukan. Maka jamaah yang dimuliakan Allah, maka geukheun lom ateueh oma bang neudong 3 sen keu aneuk lôn ka iklik lom, iklik teupeu ai. Jadi kagak buat. Jadi bang bagah kata liu. Lheueh geucom si kakak, blub keu lam moto, kan ka aman, galak ka iklik peurumoh. Maka mungkin dah kerja bina jalan, mungkin aku. Ujong-ujong cok peurumoh aneuk, woe rumoh, trok geujak Medan. Pakak trok gohlom geulak ngon ureueng ili, itu contoh. Yang kedua, di saat tanyoe hana tapeumeu'ah gob, gob han glah bak api neuraka. Ladôm na ureueng inong gurèe. Musyik na ureueng inong geuklik bak tanyoe. Teungku, bunoe lam beuet neupeugah peumeu'ah gob ilôn keu Teungku. Pakon? Ilôn bah na peumeu'ah desya gob. Seubeuna jih Teungku kan, nyoe bak droe kupeugah. Siat jeuet kupeumeu'ah Teungku. Sakét that. Isakiti lôn sakét that Teungku. Ikhianati lôn Teungku. Hana tiada. Lôn peugah bak droe Teungku, nanti Erna nyan ngon lôn. Saboh keureuja kantô kamoe dua, besti lôn nyan. Pajoh lincah kamoe dua, jak beulakang dua. Teuh bosan di rumoh ijak bak lôn, bosan lôn kujak bak jih. Duek-duek di rumoh lôn, pajoh-pajoh lincah di rumoh lôn. Teuh hana péng kubi péng, hana bajèe isok bajèe lôn ijok, tetapi sakét that Teungku. 2 thôn jimeungon ngon lôn. Lakoe-lakoe lôn ijok jih. Ai. Ai juga. Oi. Nyoe kupeuingat, kupeuingat. Mulai malam nyoe, mulai malam nyoe, sampai tengok, sampai maté nyoe. Bèk lé neuba-ba besti u rumoh, oke? Meunyoe lakoe neumantong hi ureueng. Lakoe neumantong gagah, mantong jeuet keureuja lah. Ma meunyoe lakoe ka payek-payek, payek-payek, maté ha, udép tanyah na bubu. Nyoe lakoe kok garang-garang ganteng, lagèe-lagèe musyik lakoe nyan, bèk that neuba ureueng meunan ka ho u rumoh. Beureutéh ganteng, jareueng na musyik gagah meunan. Gagah teuh geujak raya panyang ureueng inong cemburu pada meunan. Ya, kuji peureulèe beugarang-garang khatib masjid beulagak-lagak, bupati beuganteng-ganteng meunan jih. Nyoe bupati di ijang seupôt di blah pane pat. Muphom meunan. Para jamaah yang dimuliakan Allah, deungoe mantong. Oh, maka tolong jaga baik-baik, oke? Karena yang merebut suami kita belum tentu orang lain, ternyata sahabat kita sendiri. Ha, ka. Meunyoe tanyoe hana tapeumeu'ah gob, gob han glah bak apui nura. Pakon itamong lam syarat taubat gob tembus dosa bak manusia? Karena na dosa menyangkut ngon Allah, na dosa menyangkut dengan manusia. Dosa menyangkut ngon Allah, lhèe boh syarat taubat, insya Allah aman. Yang pertama, benci keu dosa. Yang kedua, menyesal ateueh dosa. Yang keulhèe, cita-cita hana kembali kepada dosa. Beudôh teungoh malam lakèe meu'ah bak Allah. Boh bèk ilèe lôn tanyong, Umi, na peureulèe taubat peue hana? Na peureulèe peue hana? Meuseu hana tataubat, udép lam dosa, talakèe syeuruga bak Allah, na cocok? Sama-sama meunyoe jeuet neukheun ikuti lôn. Ilahi lastu lil firdausi ahla wa la aqwa ala naril jahimi. Ya Tuhan lôn, syeuruga keu ulôn hana patot, dalam nuraka han ék ulôn theun watèe neutot. Ya Allah, syeuruga keu lôn han patot, tapi lam nuraka han ék lôn theun watèe neutot. Ya Allah, ya Rabbi, neutueng ampunan lôn, neupeuampon desya lôn, neutueng taubat lôn, wahé, ya Ilah. Maka desya ngon manusia tamah syarat saboh teuk, putra lakèe meu'ah, meunyoe takheun keu jih, na tacu jok pulang, na deungoe meuhana. Meunyoe ngon Allah cukôp mangat mak beudôh teungoh malam, manoe taubat, seumayang, taubat, istighfar, lheueh nyan leueng jaroe peuleueh lampu, bayangkan desya. Ya Allah, neupeuampon desya lôn nyoe, ya Allah. Lôn hamba nyang peunoh deungon desya, ya Allah. Limong boh watèe seumayang gohlom peunah lôn peubuet, ya Allah. Jak beuet hántom peunah lôn jak, lalée lôn ngon donya nyang fana nyoe, lôn keureuja uroe malam, ya Allah, tinggai ibadah, ya Allah. Hana peunah tuboh nyoe na bak majlis ilmu Droen, ya Allah. Meunyeusal lôn, ya Allah. Ateueh umu nyang lôn sia-siakan, benci lôn keu brôk nyan, ya Allah, ya Allah. Neupeuampon desya lôn. Desya ka lôn biarkan peurumoh lôn hana diibadat lôn. Desya lôn biarkan aneuk lôn hana lôn neubeuet. Neutueng taubat lôn, ya Allah. Neupeuampon desya lôn, ya Allah. Allah Maha Pengampun. Desya tanyoe nyang muda-muda, ya Allah. Neupeuampon desya kamoe aneuk muda nyoe, ya Allah. Uroe malam meukeureuja mita péng banting tulang, meuploh juta habéh péng keu chip paléh nyan meunan kantong sigoe, ya Allah. Andai lôn ulang, ya Allah, ya Allah, kabon keu, ya Allah, kamoe biasa malam minggu kok brat desya. Malam minggu ngon uroe minggu kamoe nyang muda-muda sampai ya ba-ba burung tujoh nyan, ya Allah. Allah, ya Allah, neupeuampon desya kamoe, kadang-kadang desya nyan ka kamoe mita, ya, jak u rumoh, ya Allah. Watée hana meutueng, oh, reutôh, ya Allah. Ijak, saboh-saboh ijok lhèe reutôh. Tanyong padub droe rumoh limong, sijuta teungoh ijok péng, ya Allah. Iwoe keulompok nyoe trok rakyat lam, tari bagi péng, han teutueng, ya Allah. Péng ikeue. Na peunah, na kutueng, ya Allah, kutueng pintoe-pintoe. Lam keureutah iboh, mak pintoe idah. Sijuta péng ipeuduek kartu nama iyue coblos. Thong, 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 gede. Allah Maha, lakée ampôn bak Allah. Tapi desya ngon manusia tidak semudah membalikkan telapak tangan. Beutôi bukan? Tamah saboh teuk syarat putra, seutat manusia nyan lakée meu'ah, na tacu ata jih jok pulang, na takheun keu jih lakée meu'ah, na taupat jih lakée meu'ah. Na deungoe buana? Yo ingat.